Nyob zoo na cov phooj ywg saib txhua leej txhua tus sawv daws na, nyob zoo txhua tus nyob saum huab saum cua cov niam cov txiv thiab ib tsoom saib sawv daws kuj zoo siab ntau. Hnub no ces kuj yog ntuj los los nag ces twb lig lig wb kuj tsis tau mus tod yom, twb yuav tav su thiab 11 moos lawm. Mus txog mus ntshe twb mus noj su twb tav su lawm. Ces wb kuj yuav mus thaij nam dua na, ces kuj yuav caum qab nrog dab ntxhua wb mus thiab. Ua li ntawd na cov phooj cov ywg saib txhua leej txhua tus na, los los nag kawg li thiab ces li yam wb tos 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 nag tu thiab, ces tseem poob nag no thiab ne yom, ces wb npaj pais lawm thiab sawv daws ho raws tau ke na. Ces dab ntxhua wb kuj tuaj txog lawm na. Ntawm no ces yog Phoos Xab Vam, tuaj txog ces twb lig lig lawm ces ntshe yuav tuaj noj su lawm xwb. No na, ces lawv tab tom tuaj xeem xuas rau tus nas ej lawm. Ntawm no ces kuj yog lawv ib lub hab xeem xuas. Xeem xuas xwb, tab sis ne, cov poj niam xwb tsis muaj txiv neej. Nyob zoo, nyob zoo. Hab xeem xuas no rau nyuam ntxhais cov poj niam xab phob hais, xeem xuas tsis muaj nyuam tub. Sim nab, sim nab. Me tub me maiv koj paub kawg. Tej zaum ntshe pom pom tsis paub. Ces koj nqa koj lub hnab pais. Ces dab ntxhuav kuj yuav ev nws lub hnab cia. Ib yam nws lub hnab ces yog lub uas ev khaub ncaws ub no ntau ntau yom, ces yuav mus noj mov ces noj fawm hauv hab xwb ces nws khuam kev ces kuj muab cia. Ntshe yog noj mov tas los sis noj su tag ces mam li rov qab los ev txuas ntxiv. Ntawm no na lawv cov hab xeem xuas. Nyob rau ntawm no ces kuj yog ntawm uas xum kas hauv los sis tua mws kiag. Tom no ces kuj yog cov hab fawm nyob ob cag peb ncig ntawm no ces yog hab fawm. Cov hab fawm no ces kuj pib cov qab qab xwb thiab na. Yog tias lub caij uas noj peb caug xyoo tshiab xyoo tas los no ces tej hab fawm tej hab xeem xuas no ces neeg ces yeej coob kawg nkaus li lub sij hawm. Cov uas yog cov niam cov txiv los sis cov neeg uas yog Hmoob nyob sab txawv teb chaws los saib los hauv tshav pob no ces kuj los, ho cov ntxhais hluas los kuj los teej naj tej no ces kuj coob kawg nkaus li lub sij hawm ntawd. Tiam sis mas lub caij no ces kuj uas tsis muaj ib qho chaw mus ua si los sis neeg mus coob coob li ntawd ces cov neeg kuj tsawg tsawg xwb. Tiam sis txawm li cas los yeej tsis tu ncua li na, yeej muaj txhua txhua hnub ces yeej muaj neeg tuaj siv lawv tej no, tuaj ua ntsej muag, tuaj kho plaub hau, tuaj teej naj na yom. Tej kiab khw no los tam sim no ces tab tom yog lub sij hawm uas lawv lawj nkas lawj kas thiab ces neeg tab tom pib zom zaws los noj su xwb yom. Ib ntsis yog 12 moos kiag pais ces neeg mam li coob, tam sim no nyuam qhuav 11 moos 40 xwb. Lub caij no mas kuv nco qab mas, tej chaw no mas kuv nco qab xyoo tag los no, lub sij hawm thaum txog peb caug mas neeg coob tshaj plaws li no. Tej no ces tsheb thiab feem ntau ces yog peb cov Hmoob yom, tuaj noj su thiab hnav tib co khaub ncaws Hmoob mas ua zam thiab dai npib mas rig se xwb thiab zoo nkauj kawg nkaus li. Ces kuj twb rov qab yuav txog peb lub peb caug rau lawm thiab, tshuav yog ob lub hlis ntau lawm xwb ces rov qab txog lawm. ces vam thiab cia siab tias ib tsoom saib sawv daws tej zaum yuav muaj qee tug ces twb pom tej no, qee tug kuj tsis tau pom es kuj xav xav pom thiab yom. Ces rov qab los saib dua na. Tus phab ej, tus nas ej tseem teej naj lawm. Lawv daim iav tim no loj tiag yom. Hais lus thiab mas, cas hais no. Nyob zoo cov phooj ywg txhua tus na, zoo siab hnub no rov qab tau ntsib nej na. Hnov qab lo lus ntawd os, txhim ntau na, tim no mas los hais nyob zoo rau peb sawv daws txhua leej txhua tus na, kuj yog hais tias zoo siab kawg hais tias tau tuaj ntsib nyob rau lub sij hawm tshiab no thiab yom. Es koj lub npe hu li cas? Koj muaj tsawg xyoo? 14 xyoo. Koj kawm ntawv mos dab tsi os? Kawm txog mos dab tsi yog tawm na? Nyaj laib koj kawm hauv thaij txog heev os. Tus no, ces zoo siab tau tau sib paub. Caum pheb tas li tas li. Them lawm thiab Paj Tshiab nkawd ces sib phim ho ob tug no ces ho sib khwm thiab muaj kab li. Nas Huais yog pais rau nram Nab Kub Muaj, tsis yog na yom, yog pais nram Nab Kub Muaj, pais nram Nab Pais yom. Noom Hej. Nab Kub Muaj yog pais Noom Hej mas, tsis yog na yom. Tsis paub tab sis nyob yav Noom Hej. Noom Hej pais sab pem Mas Kham no pais. Nab Kub Muaj pais sab tom no, pais sab tom no. Sab Noom Hej. Nab Kub Muaj pais Noom Hej na yom. Ho nkawd pais sab pais no pais nram, pais sab tom Mab Nuaj Mab Nuaj tom pais. Nyob rau yav tom Thoob Hais tod. Pais tom tod. Nas Huais. Tau xeem xeem no ib hnub tau nyiaj cas ha? Koj twb kab kaj no. Ces yog koj pab dab tsi xwb. Tau los thaij duab nrog dab tsi, dab tsi thiab. Kuv xav tias nws yog teb ntawm kuv na, kuv ntsia li. Ntsia tus neeg loj loj nkaus muaj hnub nyoog sis nws tseem mos liab. Tus no ces ntsia nkaus tseem mos liab tseem muaj 20 xyoo. Ntsia, no mas kuv tuaj ntsia kuv saib nkaus koj yog aib tab sis cas noog koj yog noob thiab. Kuv mas hlob lawv ntau. Nag hmo es tus noob xaum tom koj hais tias nws muab kuv noob kuv xav tias nws 21 xyoos. Ho kuv xav tias nej yog noob ntawm kuv, kuv xav tias nej yog noob ntawm kuv, ho kuv xav tias nws yog eb ntawm kuv os. Tiam sis nej yog eb ntawm kuv, ho tus no ho yog noob ntawm kuv thiab. Txawv kawg. Yog neb tau na, neb mas sib phim kawg li os. Koj puas nyiam nkauj ua nam? Es txoj nkauj thaij yog tus no hu, ces kuv pais ua lab phom kuv pais sau. Thaij xwb no. Ua tsaug ntau na. Ua tsaug ntau na. ces yuav los sib ntsib li no xwb ces txuas ntxiv tom ntej ces tej zaum yuav mus noj su los kuj yog uas tav su kiag lawm thiab. Ces Dab Ntxawm wb kuj tsis tau noj su ces wb cia li tuaj tom no lawm. Peb mas ib yam hais tsis muaj li. Tseem xeev nkaus. Muaj siab los tau sib deb thiab. Mam li tuaj mus tham tau tsis no cov poj niam los nej txhob tos peb yam xwb, nej tuaj tham nej, nej tuaj tham peb thiab na. Tam sim no ces tiam tshiab lawm ces nej cov poj niam kuj muaj cai ces nej txawm tuaj tham peb os. Yog tias nej tuaj tham peb nej ho yuav txiv yau los nej yuav nej, peb tso cai nej yuav thiab. Tsuas nej muaj peev xwm tuaj tham peb ces peb tso cai. Tsuas nej ho tuaj qhov caug pe peb niam peb txiv, tuaj yuav peb ces peb yeej kam thiab. Ces peb yuav noj su lawm thiab. Cia li no. Nyob rau yav tim no na, cov tsoom saib sawv daws, lub hab noj fawm uas peb yuav mus noj ces kuj yog lub ntawm no yom. Peb yuav mus noj fawm na, lub sij hawm no ces tab tom yog lub sij hawm uas tej neeg lawv ua hauj lwm lav thaj kas lawv lwj moo yom, yog ib lub sij hawm uas tav su ces neeg tab tom pib tuaj noj fawm zom zaws, neeg kuj tseem tab tom pib tuaj xwb ces kuj tsis tau coob pes tsawg. Kuj tseem tshuav ntau lub rooj kawg. Lub hab noj fawm lossis lub kiab khw no ces kuj yog ib lub uas muaj neeg noj ntau tshaj plaws thiab nyob rau thaj chaw uas nws nuam yaj tsis muaj tsheb nrov nrov tas li, tsis muaj txoj kev tsheb loj no yom. Ces tsheb kuj tsis ntau ntau ib yam li pem kev tsheb loj pem, ces neeg kuj nyiam tuaj noj kawg. Thiab lub kiab khw no mas lawv yeej ua tau ntev ntev xyoo. Cov no mas yeej yog tias cov uas lawv khwv noj khwv haus los rau feem no ces lawv yeej tshaj tshaj li ua qab qab kawg. Kuv noj yooj yim ib yam nej xwb. Noj fawm. Ntawm no ces kuj yog qhov chaw uas yus yuav los noj ces yus tau los hais qhia rau tus me qhab lossis tus niam ua zaub ua mov no yom. Los hais qhia rau nws, nws thiaj li paub ua rau yus noj ib yam li lawv muaj ntau ntau yam, muaj fawm, muaj qhaub piam, muaj ub muaj no. Ces yus tsis hais qhia ua ntej ces lawv tsis paub ua rau yus noj thiab yom, ces yus tau los xaiv cov menu. Ces tam sim no ces lawv twb los saum lawm na. Yog tus lam, ces ntawm no ces kuj yog dab ntxuav thiab Haj Zoo nkawd. Peb uas twb order lawv cov menu zaub mov lawm, fawm lawm ces tos me ntsis ces lawv ua tau ces lawv mam li xa los. Ces sawv daws ho los yuav los nrog peb noj su, seb seb peb yuav noj zoo li cas thiab qab li cas na. Tam sim no ces lawv cov fwm ces twb los txog na, los txog ob tais lawm, ntxim qab kawg nkaus. Twb los txog ob tais lawm, ntxim qab kawg nkaus. Ces kuj los txog lawm. Tam sim no cov fwm hnub no twb los txog lawm. Tais no nyob twg tais? Yog Paj Xyooj tais os, Paj Tshiab tais. Saib, tus wb no muab nws 21 xyoos muab kuv hu no, ces kuv tais fwm kuj los txog na. Los saib tais. Ntxim qab tshaj plaws li, tseem kub kub ncho pa lug na. Tseem kub kub ncho pa lug. Ces kuj yuav muab diav yus noj no ces tej diav ub no nyob no na. Cov rawg no ces yus yuav noj ces yus tau muab so saib yom, lawv muab ntxuav, lawv yeej ntxuav huv lawm tiam sis mas nws ho nyob ntawm no tau ntev ntev lawm ces yus yuav noj ces yus muab so. Ces yuav muab daim ciab no coj los so kom huv. Ces kuj yuav rau khoom rau na. Ib tsoom phooj ywg saib seb nej noj fawm nej ho rau khoom li cas. Ntawm no ces lawv kuj muaj tej zaub no, tej puv hub thiab tej zaub xas las no. Ces kuv yuav rau li no. Txhob xav li cas, nej xav hais kawg na, tiam sis mas nws yog peb kuv noob lawm. Xwb txaus lawm. Cov mij kab thib no thiab cov fawm no, cov no ib co muaj ntsis sib thooj los nyias muaj nyias fawm no thiab mij kab thib no. cov ntxiv qab xwb na. Ces kuj ua sawv daws tsaug thiab na, nej saib saib los txog kom kawg no. Kuj noj su tsau lawm thiab yom, ces peb rov qab sawv kev mus, yuav mus seb yuav thaij nam los sis daas movie txuas ntxiv lawm na. Ces peb kuj sawv kev tawm hauv lawv lub khw no lawm. Kuv thov ntxuav tes lub sis saib yom. Ntuj rov qab los los nag lawm na, lub sij hawm no rov qab los los nag kawg lawm. Yog tias wb tuaj lig zog mas ntshe wb twb ho rov qab ntub nag tag lawm thiab. Tiam sis kuj zoo pas tas uas wb tuaj ces kuj tu nag, tsis los nag lawm. Rov qab los nyob rau ntawm lawv lub hab xeem xuaim lawv lub tsev ua zoo nkauj zoo nraug lawm yom. Ces peb sawv daws kuj noj tsau lawm ces rov qab los so, rov qab npaj yuav mus thaij lawm xwb ces kuj ua sawv daws tsaug, tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam txiv sawv daws nyob saum huab saum cua no yom. Tsuas thov kom uas sawv daws sib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, ces mam li ho rov qab sib ntsib rau lwm daim, ces ho sib ntsib dua lwm daim os, bye.